Ciripsu, Bokbong, yang asli bang, Ciripsu bang. Yang lain-lain ya, senyum cong bang hanpi bib, bangkat dekram, dekram beta fish, bangkat bia. Ta cuy yang na, tu tu ban kon tray ceran, ru ko ban pal ceran, jangan na. Nengai ตามการสังเกตหรือการวิเคราะห์របស់ខ្ញុំនោះគឺយល់ដឹងខ្លះៗទាក់ទងនឹងការបង្កាត់ដំណាក់កាលទី 1 នោះវាបានកន្លងផុតហើយខ្ញុំថតអាដំណាក់កាលទី 2 ដំណាក់កាលទី 1 គឺយើងយកត្រីក្រឹមទាំង 2 ហ្នឹងយកមកឲ្យវាស្គាល់គ្នាដំណាក់កាលទី 1 ហ្នឹងគឺយើងដាក់ក្នុងដបឬក៏ដាក់ ប្រខាំងញីឲ្យអាឈ្មោលវាអ៊ូដោយធ្វើពពុះអានេះខ្ញុំមកមើលណាការមកមើលរបស់ខ្ញុំនេះឃើញថាពពុះវាមានហើយអាឈ្មោលនេះគឺអាឈ្មោលនេះវាខ្ចីទេមិនមានសំខាន់ណាវាសំខាន់ណាសម្រាប់នេះដល់ពេលយើងត្រូវដុសញីចេញហើយព្រោះពងនេះវាច្រើនហើយ បងប្អូនមានពងក្នុងសម្បុកនេះពងរួចហើយបើពងរួចហើយគឺយើងត្រូវដកញីឃើញអាឈ្មោះវាចាប់ប្រយុទ្ធហើយមានញីមួយជាតិទេញីបាទនេះគឺជាចរិតត្រីក្រឹមដែលយើងត្រូវស្គាល់មិនចង់ប្រកាន់នេះចង់និយាយអំពីរបៀបដកញីបាទដកញីពេលដែលយើងប្រកាសរួចគឺយើងត្រូវដកញីបាទ ត្រីដែលប្រកាសរួចគឺមានលក្ខណៈបែបហ្នឹងបាទអញ្ចឹងសួរបងៗទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយអំពីត្រីក្រឹមបន្តពីវីដេអូមុនៗណាដែលយើងប្រកាសអញ្ចឹងត្រីក្រឹមដែលយើងប្រកាសគឺវាមានលក្ខណៈអញ្ចឹងឯង อันนี้ปุ๊บปุ๊บบนในโป่งหรือหายนี่ขึ้นโป่งสอสอนึงนี่นี่คือชวิงใดสอสอนั้นคือโป่งหายใต้ในขนมสบกในขนมทองนี่คือวิจารณ์กุศลได้นะคือสอสอนแต่สอมุ่งเจ็บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเตะสอเมื่อตะเคยสอมันขึ้นมีนจิตตึงสอได้นึง คือมีในทางปีโป่งบันทึกกรรมยังไงในตึกกรรมนี้คือโป่งเลยหายคือวิจโอมุนคือมันทอดปีรูปบีบป้องกันดอลเปิลระยะเปิลโป่งอ๋อระยะเปิลปีมองผมเปิลโหดมองผมบวนเชียงนั่นคือระยะเปิลตัดปีมองเชียงจ้ะปีมองเชียงจ้ะหรือก็ปีมองเชียงก็วิ่งเอาให้นะโป่งระยะเปิล มาเมาหรือเออย่าลองปีหรือก็ปีเมาเชียงนั้นวิอาโปงไงตามธรรมดาปีเมาคือวิอ้อยคือตู้เต่าไอ้บอกบ่อยแต่เรายังตึมเมาเคยแต่ว่าเคยมีเลขนะแบบนั้นไอ้ปองบองมือต่างอันนี้ท่าระเบียบประกันคือยังไงคือทีมวยคือยังตุกทางเลยปีเพียใบไอ้กระร้อง ปีเพี้ยปรามมันในไทยยังตกข้างเลือปีเพี้ยข้างกล้องใบเพี้ยช่วงปีเพี้ยปรามนะบ่งบอกให้ยังมือจีนยังมือดาปีประกาศเวียทำไมจังปีปีประกาศเวียตะโบงร้อยเวียสกอลคลีไอเวียโป่งไอรุ่ยไอรุ่ยเรื่องเรื่องแล้วไปเวียโป่งรุ่ยหายคือวิจับดังมีนีตอนนี้จิตสมบูรณ์เลยไม่มีนีตะโบงร้อยเวีย มันนี่ถ้าไปปรังจูนปรังไอ้ด้วยขี้เนี่ยปรังจูนโป่งปรังไอ้จังงั้นนะไอ้เราไปโป่งหรือหาชั่วโมงจับดาวยุติเนกาเราไม่มีมาเจตีนะมาเจตีขณะมาเจตเนี่ยใครสำคัญโป่งในขนมสบกเนี่ยกว่าชั่วโมงเวสมันสบกนี่นะ ไอ้มีนี้อธิษฐานมาเจตีนะบอกว่าเมื่อเต้าขณะ
khơi mà ní cứ chạm đỏ nghi chạy nhà hai khai là chmô vị chua đọc bài bọc bụng bài ấy khôi xong bộ và của chmô vì sao lành nó vì sao lành vì sao lành xong bộ nông côn thế nè trái cờ rầm á nè ngày mà khơi mà ní cứ xong đỏ chmô hình ní rột tập bùa này cao mà đời xa ấy đời xa chmô vị đành tao à tao ăn bao phủ nữa mời tớ nâng chấn đo trái cả na bị bồn rối bị đành hời vì ở đây nó chết tế bà sân là bao phủ khơi bẹp ní chạp đỏ bà chọn bà cắt á chọn cắt trái á chạp đỏ bà chạp đỏ chanh để bày ở chỗ mối tụng cả bị bồn chương video này khi nhôm xôm bắt to thì video năng môn môn đi bộ số bộ tài mồi thế còn được thọ anh ấy đầm nặng ca đỏ nhì tránh ta dựng đỏ dựng mấy cầm ôi bạc vừa là bồ nguyễn nè làm bài bồ nguyễn tự nhiên bạn chơi ra mình côn với ca chơi ra đây số bộ trong đây số bộ nâng cứ mà số bộ mà thùng nâng cứ điệp chia sẻ phong đôi xa mấy người đặt phà nó về chợ chén nhá, mà về non râu đó về riêng tôm mây tôm phong thọt mở về sao chụp bả mình về đặt phim ra camera tu sắm nó về về lại phà về đó này việc về về đo cầm nọ biết về bật ô tô đừng chân bật to tiết chúng xua thật ta cua tạ đỏ nhí nấu nấu tam đặc biệt nà bạn tam biệt nà mình nhí đây ra về nấu cào mấy dương của bạn đủ á hp cái nà đủ dương dương của trò mùi máu trò rồi đạp đủ bạn ăn mặn ở đây lụ nặng đầy thế bạn cái nà lụ nặng đáy à đầy dương đi viên cư từ khăn nà đầy á mà tại bây giờ ai thà về nồi lư lư chứ ai đặt lớp bán là nó ở tầng hà thì nhưng cho chia viên viên bạc đại đại viên cứ tức lắm chân yêu tròn máu tròn chân máu này anh tròn chân máu này tròn này đủ về đó đủ về đó chân cái bà mỏi ok chẳng bị ọt sông cư thì thôi nhé bị ọt sông cư thì nói bóng ốn cho phải dặn bên tên là rừng đục đục chanh vì dù bộ năng và cái này dừng đục mình lỏ thua ơi dù bộ dừng khô bạn cô nó không có bị ọt sông như hả lỏ nó có ở trong mối cô bị ọt làm nó không cần chùn bồn là ngay nhưng ngày anh ấy cứ chia bắt đầu sau để làm tập chuồng nó bóng ổn bóng ổn miệng bắt đầu sau thì mấy cô lọ với ổn thôi anh em tới nữa trên xem làm miệng để dù có mưa đi có bàn nè anh ấy ở bánh hà tê mùn nè anh ấy đâm bồ mề nhưng ngày chẳng mề đâm bồ đại việt cửa sổ phê bông rúi về về sụt và này thằng bùa về sụt bùa về sụt nữa ngày bùa về sụt bùa về ở thôn thì bùa về thọt và này thằng về sụt đau như về sụt đau nó bọc ôm mưa làm hàn chị nhá bùa về mình đổi được môn thì và này thằng bùa về tôi chân chúng ta bị gai dương và cản dương và cắt cuộn bầu nên gì bắt tập bị dương đỏ mình nhì chơi nhái dương trâu tục ở chmu này thì dựa từ pi ngày mà này thà về sai sập bầy máu sai sập bầy máu rập chập bị bồn nên là hồ đó cục sai sập bầy máu à bồn nó không thằng nó cứ về như hay ấy bông ôn cùng bụi bà rong thà
Galaksi ini bukan.